hai kini media kakogongo o joro ang paisok paika mangayo mangai kami ani kami ngoklai kha khangawi belai khengo dukhon angkha khabo khairogui bahai pesangongi tongkhangi phainge phimani porengok phaika ang khak khak ngo obo kai ko khang gadi ro hol kha mo hai borok bai mo obo hai charai be ma ngai ngang hang khawo ma chong kha ang ni khak khak ngo belai kapal ko chuk ni mawang suka kini boba ang ma rai kha kini ge pesang or phai ngok mani obo hangka ke fistula clap lift clap fistula hingo obo ngo ge khakhibo bingi ragak akai fugo jefa akai afu bingi khakhibo ragak bisingni ge kankhaka kengko kankhaka hingo a kankhaka wa tukali jokna kepla hangkang ke obo hai pesang nguk mani pore ang o pesang ngo khaka kungu kawangagi bakha khingani kokri bo class kengo puri kongo sekret hag mangi gongbo khuskulo bongang khaka kungu kawangagi ang tonggo logio puilani simi paikha gora ang subangai ang ngai ngai bogo je mangmani khlaikung bogok no ang phakaro klangai treatment khairangani okko rei klangkha karong obo hai pesang gokni phakaro kaham hospital treatment khaijago jemon example ang nijitinga ani kok no masasingai ang jefwa akayo ang joko luku hai mange joko borok hai fame ya ang bini khaki alaga bo hai ekdom ocharai hai ani bo ma hai no besango ragak kansa kakapla kabu bai ani 8 times operation ngkha akbar operation ngkha akbar operation ngmani pore kewisha last operation kongkho abo maybe ang next year thangai afuwa ang donga ang logik langai ang bai bakhang operation fly rangai obo hai case ni fakar haskewo free of cost to kele ekta ka phanga gang ngai nyawi no fly jago sugo jefro hospital ni details mani phayo afro o painkiller gok painga ni bage simi ni ni pocket ni 20 টাকা ba 30 টাকা obo hai ro gangok mas khabayo ka hangai ang emon situation gok parang kha ani bini jorawo bini ko tawo 14 years a jorago jefro ang school pori tongo ba a jorago mane ang ni geno o gaga ang kini shop pai manga ni hangi ang ki chapang chongya ang ga amusuk kai ko ni hamari tongo hangi ang kini ma hingo khak khak no obo kai ko ango obo hai ke akai ga mani bisingo pano kaisa ki bo kabang ma kini borok ni bisingo bo hai borok na help lai nga ngai hangi ka kai ko ango o khang ka akai ga khanga hangi ang khawo chongo kini hanggang ke an tukeli bonga ngai ngai bini buma bo phanga bang ko grek langkha je mang mani nga ko khlai ge ang borok nga klang thangai jok treatment pulani simi paikha gora ang bo tongai logiwo and ani operation bo ngai agora hange eglo nga khlai sinai hange chengkini ko go salai ke buma bo phabai hanggang ke aro hospital bo government hospital ya abo max hospital se private hospital we ekdom kwakor kaham aro ni doctor go no kaham ang pas ba operation engkha ani agaga wano ngang ke kabo ke wish last tongu ba ekbong phai ngai phaika nga eglo nga thangsinai ani ang makhaka paskango baba hero wan sutam paskango te baba hero tu se pesono phake ning baba hege help phane ne obro ko bama obviously belai kaham question khang kan nga no paskango obo hai ke bo borok phaika ani khanio ang borok ke bo klang nai karon boro laki gago khoroksa be communicate khainani mane ani kogo kaya ani pronunciation go hamia obo hai ro kani ni jenga belai khenga confident kre yungu laki ma phayo kiri ma phayo bibe baksa ang mili mania bui hayang ngi mania obo hai kabang ma kebe mung phayo ko obo hai charai go jugi tumung tongi tongkha hangke ano je kabo ngai tongmani bisingo tongkha hangkai please ngok ngang koyo ang bai kereng ngani bagi tolawa ang phone number re ngai ang bai kereng di ngok kebo bakha ka khidi je mansak ang khlai ngai ngongi busa buki hami bakangani bagi ngongi uklogo choko kipwa haseni yasok ko na phone kang thung wangsa ang thung mukhalman ang thung khogoksa ang thung eba kini joma ke yagi yang kini kipwa sa je khapang borok hanje paikha borok mumisu
hingga paika ang jokno ngai obo hai cake and bwskango ang wangsugui tongo obo hai dui kingjang a khlaimani pore kebo jugi borok phai tongkha angkangke ang kaisa NGO bo khuluknai o Live Clap Fiskulani NGO khuluknai ang kwbangma obo hai chini tupani jok kcharai no je mankak ang chubanai hambai to duibar operation khlaika ugo Radharani sir Radharani madam ar yo Monorojan sir help khlaika nin bwsano tawanadi help khainai chwng operation cholinai obo hai bwsa obo hai serai kwbangma tongo hunai chwngno sawi chwngno utsaho riwi bini logino chwng thangui operation khlaika duibar hai phano kaham khlai kok to serai serai ke khlai operation khlai maliya goboni bagui chwng mane bwkha tongthokya sini naisa madam tongo bo tabuk ani bwsano tlangnani bagui free o ani bwsano kok serai serai ke manriwi operation khlainani bagui chwngno help khlaina nai tongo chwng bono no asao ani bwsano jehetu kaham khlaiwi buibai baksa bachari kolok kotor khaimanani obono chwng bono help khlaimani bagui chubachur rimani bagui chwng belai kheno bono hambai ribo.